Haya twende. Osecha wewe dede yawa. Yawa dede yawa. Hey. Insa udonge. Insa. Kiko nisa wapi makofi wewe. Kiko nisa wewe. Showtime. Jakawere. Ere Charlie. Showtime. Sigidi. Itengo gi. Itengo. Ayo, wewe. Sa. Showtime. Wapi makofi yake. Showtime. Sigidi. Makofi bwana, makofi. Ayo. Showtime. Sushi sha. Dongo nena kaka mwamu mi pesa mwanangu mimi pesa number. Aya twende kazi. Aha. Wini mokraj. Aya. Showtime. Shuka chini kwanza. Chini. Wewe. Mayo. Ai, makofi. Onego. Sushi chumeka. Koro wanigi nyako ni shikilia. Wanigi nyako ni dongu nene. Kaso wanigi uweni. Erenga moyengo wanigi. Wadwani. Huyu dem. Ama ni huyu. Wawache diere. Tuwe tu Frank. Wote. Oticho. Kindo ticho toki demini. Erenga makali. Ere joma wacho ni dem wachini iria. Wachane ni dem. Joma support dem. Wachane ni dem. Ere joma support oticho. Bwana. Wangi. Oticho. Koso give me a little. Give me a lot once.
Okay, so twende kazi. Give me all at once. Irungu ni short time. Shikilia. Jatelo ngamuyo ombi miono 200. Pesa na moro ningemea je mina ngamuyo ombi 200. Balance mkoro wake mea but 200 gole pesa na chai. Koro wadwa ni ngama kao 200 no kao maler kikani ne wangi ubaguzi kesi atanene ndeki. Hai twende kazi. Twende. Twende kazi. Bwana ni umea. Shut Erenga maka pesa. Waminde emini. Waminde ticho. Erenga maka pesa. Waminde emini. Yes. Erenga mawa chunu waminde emini. Erenga mawa chunu waminde ticho. Yawa. Uwachunu waminde emini pesa diye. Kosa mingi mia. Kosa mingi mia. Yuka moto. Amegi 100 kosa 100. Inyeni kama 200 tokatachele madhigo. Niamele kwa huyu. Erejo mawa chuni wamegi 100. Erenga mawa chuni ticho kao 200. Oticho. Erenga mawa chuni nyakoni okao. Jatelo. Nyakoni makao 200. Oticho 100. Ngamani microphone no. Poko mi thuolo mar wuoyo microphone in the day. Shikilia. Jatelo tafadhali mkubwa pali ya maneno Kiswahili. Mkubwa pali huko tafadhali. Tunahitaji ile 200 kabla tuanze nikechwadwa nukoro papa tidonge. Koro angeni mkubwa dedu wako na pesa no. Ange pesa ka angeni mkubwa porodhi wilo 1000. Ange 200 shillings. Ange 200 ngoa shillings ka. Achiu koni ko sokoni. Ado winjo kelele mang'eny. Koro ka keto koni ta winjo kelele, ka keto koni ta winjo kelele. Kuma kelele ng'eny mawe. Aket koni. Aket koni. Aket koni. Ba angoma ni timo ne jowe. Aket koni. Aket koni. Asoka. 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 Awe pesa gani? Wewe
jasoba. Othicho jasoba. Asemiyo nyako no pesa kondom. Aya, osiepa ni wacho ni Othicho miel maber madango kobira bira kamano. Koro dwa miyo Othicho gimoro. Koro kuonge miyo Othicho gimoro. Gimiel kisemiye gimoro. Kuonge miye Othicho maki. Koro DJ chake tiende. Koro onyiso matin kaso orwako papati. Aya, kaso orwako papati. Aya. In kikoro bere ka eka gidhi kopi. Shikilia. Wange present ka donge. Nyako ni nasemiyo 200 donge. Tojatelo chakubiro wacho niya. Ma energy mar ng'amo yombo kendo. Dong kora achaka chwad ma nyako ni. Kech Othicho nuwa miyo mea. Nyako ni nuwa miyo 200. Kora achaka chwad nyako ni ema. Jiedi ma wacho na chwad nyako ni ema. Jiedi ma wacho na chwad nyako ni ema. Kelele. Makora sone mwele kwa duwasoni kwa. Wapi makovu yake? Basi. Ambia lugha. Twende kazi. Aya, twende. Wano property. Wapi makofi? Bas, tunakaribisha property LTN Luo Trending Nation.